berterima kasih banyak atas begitu sambutan yang begitu indah. Walaupun kami air mata, tetapi sekejap hilang karena melihat suling dan trompet yang begitu indah bagi kami. Naeng tomon nami ma, raja ni tulang nami, raja ni hulahula nami, ndang songon i hulahula na mansai, Raja Aruan pangulu na gonggot na borngin, baen damang ma gondang panomunomonna i. Mauliate ma amang boru, i do tutu. Nunga sahat be hami hulahulamuna, tulangmuna, dohot hulahula na mansai tu tonga ni alamanmuna. Huboan hami ma tutu songon boras pir, boras ribur-ribur. Tung so songon i pe na boi huboan hami amang boru, asa sahat ma di hamu songon hata ni natuatua na mandokkon: Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna pinompar ni amang boru nami, luju-luju nang angka pangomoan. Ima tutu, asa torop maribur ma pinomparmuna tu joloan on, sitongka ma panaek-naekhon. On pe antong amang boru, nunga ulaon nai manortor nami. On pe dohonon nami ma. Ai marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa on pe amang pande nami, baen damang ma jo antong gondang mula-mula i. tingki on ma pasahat hami. Gabe, gabe, raja. Asa hatuhon hamu ma. Gabe. Jadi di hita angka na pasahat ulos. Standby ya, bisa. Sahat tu Amanta na martua Debata. Amangboru, di partingkian on ro hami horong ni hulahulamuna, tulangmuna dohot hulahula anak manjae. Gabe, raja. Di na laho pasahathon tangiangnami tu Amanta na martua Debata marhitehite ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Sian na manogot parnangkok ni mata ni ari, amangboru, nunga dinangkok hamu hami tulangmuna, hulahulamuna, hulahula na manjae, di na pasahathon ulos saput tu berenami na bostang di apala di partingkian on. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Sai manaputi angka na uli, angka na denggan ma i, amangboru, tu joloan on, tu saluhut pinompar ni berenami, pahompunami. Di partingkian on pe, amangboru, gabe, tulang, naeng pasahathon ulos holongnami ma saluhut tu pinompar ni berenami. Boha, amangboru, nga mangarade hamu disi, amangboru? Nunga mangarade hami. Mauliate. Ia, las tu hamu ma, rajanami. Anak Sipaidua. On ma beremuna si nomor 2. On ma anaknami, beremuna si nomor 3. On ma borunami. Borunami. Sahat ma pasu-pasu ni raja i. On ma pahompu. Masuk ma na marhahamaranggi. On ma na marhahamaranggi. On ma beremuna, rajanami. Masuk ma ibotona. Hei, hei, hei. Cium ma dulu, Bapak, cium. Torop maribur ma i pinomparmuna saluhutna. Asa on pe tong dohononnami ma, jongjong di uluan, manatap-natap tompak-tompakan. Asa jumpang antong saluhut angka niluluan, jala dapot na nijalahan tong. Hei, ima tutu. Marurat ma baringin martantan jabi-jabi. Torop ma hamu maribur, matangkang manjuara. Hei, ima tutu. On pe tong hupasahat hami ma partingkian on, mandok hata ma sian perwakilan ma boru bere ibebere ma. Perwakilan. Ikuti bapaknya. Siap, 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 siap. Iya. Tetap baik. tutu. Horas, amang pande nami. Naeng tombuan nami ma bona tulang nami Raja Hutabarat, nang songon i tulang rorobot nami Raja Pasaribu, tu pogu ni alaman nami. Baen damang ma gondang panomunomuon nai. Andorang so turushon hami amangboru ala na dua hami ro di pogu ni alaman on. Molo sian hami konsep satulang rorobot, langsung ma hami mandok hata gabegabe dohot pasu. Langsung ma dipasahat hami parguo ni holong nami tu hasahatanna i ma manang tu pahompu nami. Jadi ala hami tulang rorobot, partingkian on parjolo tetap ma nian dipasahat hami tu Hutabarat. Marnusi tai ma na hami tau parjolo. Nah, dipasahat hami ma tu hamu Hutabarat. Masiaturan ma raja i. Dua i na tasepakati na bodari di na martonggo raja hita. I ma di partuat ni amangboru nami on, bere nami on di partingkian na uli on. Dison jongjong hami parjolo, mandok mauliate ma jo hami parjolo tu hamuna saluhutna amangboru nami punguan Somba Debata na adong se-Kota Batam, tarlumobi ma na di Pungur on. Di siala dilehon hamu do tutu roha dohot pingkiranmuna di na mandongani jala manungkol-nungkoli roha ni bere nami on di na marsitaonon nasida. Saulak nai mauliate ma di hamuna punguan Somba Debata. Suang songon i ma tutu di partingkian on, di ahu berengku, ro do hami tulangmu dison marga Pasaribu. I ma na mangalehon songon manungkoli roha ni berengku di sitaonon on. Pos ma roham bere, sude rencana ni Tuhan do on di tonga-tonga ni keluarga on. Marbisuk jala margogo jala dipasu-pasu Tuhan ma on tu joloan. I ma di na mamudu-mudu saluhutna pahompu nami on manang saluhutna pinomparmu naung dilehon Tuhan di tonga-tonga ni keluarga ni berengku. tapasahathon amangboru tu tonga-tonga ni keluarga on, nang dison ma nasida, ala halangan na uli do bapa uda i asa ndang boi ro di partingkian on. Jadi hupasahat hami ma amangboru tu tonga-tonga ni keluarga on, tu dia ma sahat amangboru. Tu apala beremuna ma pasahat hamuna tulang na burju i ma tu inanami. Gabe amangboru, gabe. Alai ise do tahe parencahon tulang na burju, tong baen hamu jo hatorangan na tong. Jolo pasahat ma amangboru. Gabe, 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 iya. Adong do tong i huta nami na margoar Sirinta. Oh, gabe, gabe amangboru. Gabe. I ma amang songon pangidoan amangboru nami, amang Sirinta Pasaribu, i ma anggota DPD RI Kepri. Jadi mungkin ra agak nga tatanda sebagian. Amang Richard Pasaribu, anggota DPD RI naung di Jakarta, i ma hasahatan amangboru. Gabe, gabe, mauliate ma. Berarti songon i ulos na hapal, hapal ma angka pansamotan ditumpahi Amanta na martua Debata. Adat do na binahemuna tu hami raja nami, marhite parsarimatuaon ni amanami di partingkian on. Alani naeng ro ma hami pasahathon adat maradophon hamuna bona tulang nami Raja Hutabarat, nang songon i tulang rorobot nami Raja Pasaribu. Tung songon dia pe pambahen nami raja nami, uli las ma roha ni raja i. Asa jumpang ma songon na didokkon ni na matua, ndang suda pudung nang pe so sangkut gabe palia, ndang suda uhum sipatupaon nami maradophon hamu raja nami, nang pe sipatupaon nami na so sadia. Laos. Raja nami, bona tulang nami, raja i Hutabarat, nang songon i, ai sitio-tio, asa ro ma boru raja nami, di na laho manjalo. Patudu hamu boru raja nami, boru Hutabarat. Ai sitio-tio. Apa jabar tu di hamu? Tulang rorobot nami, Raja Pasaribu. Songon pandok ni angka natuatua tahe, pitu batu martindih, alai sada do sitaonna dokdok. Awanan siangkangan modora amo na mate anak, na gabe panggantina di hahaanggi nang ibotongki. Mansai godang do na. Pande nami. Naeng tomuon nami ma bona ni ari nami Raja Gultom, tu pogu ni alaman nami, baen damang ma gondang panomunomuon. sidung annon tu hudian, balik muse hita tuson, siap do hami dongan sahuta. Mauliate ma di hamu raja ni sahuta. Jadi sian hami dongan sahuta, balga ni roha nami, na ikut do turut berdukacita do tu parlaho ni tulang on. On ma hami ni sian timur, dongan sahuta. On ma na didokkonna Garuda Pancasila. Iya. Berwarna-warni. Jadi hurasa tu hasuhuton ba langsung hupanortoron i ma hurasa tulang asa tor boi. Alana ibaratna bermacam suku, ba na singkat-singkatna i ma hurasa tu tulang hasuhuton, boti ma. Ucapkan turut berduka cita atas kepergian abang kami Heri. Kita bersama-sama menyampaikan doa untuk saudara kita, abang kita Heri Aola, agar dia masuk dalam kerajaan surga bersama para kudusnya. Amin. Dan kita mohon kepada Yang Kuasa agar dikuatkan oleh Roh Kudus bagi keluarga yang ditinggalkan, terutama kakak bersama anak-anaknya, agar mereka selalu dikuatkan oleh firman yang sudah kita dengar dan sudah kita pelajari bersama-sama dari Yang Kuasa. Amin. Dari awal inilah kita bersatu dari barat sampai ke timur, bahwa kita sama NKRI harga mati. Jadi di hamuna raja ni sahuta nami, naeng ro ma hami pasahathon jompar juhut tu hamuna nang songon i sitio-tio, uli las ma roha ni raja ni sahuta nami. Songon i ma sian hami raja nami. Songon i ma di na mandongani hita manipat ari sadari on. Di antara na bidang di na paadop-adop pangkinangi nami, pahompumu, beremu, helamuna na tahaholongi on. Nang kostam di jolonta tongkin ari tatorong tu inganan paradianan parsatongkinan i. Na mangihut mauliate tongtong dipasahat nami parjolo tu dongan tubu nami se-Kota Madya Batam. Secara khusus dongan tubu nami na adong di Kompleks Ponggur. Di haha doli dohot anggi doli nang natuatua nami saluhutna, angka raja nami. Raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni bere nang raja ni ibebere. Ndang ala ni balga nami di partubu manang ala ni pambahenan nami. Baen na tipak hamu manipat sadari on ro mangajari dohot mandongani hami di ulaon partuaon ni anggi nami, angginta Bapak Yanne manang Ompu Hasian on. Alai tung holong na sian Debata do tutu dipatudu hamu. Alani do di angka amang raja, inang soripada, raja ni dongan tubungku, raja ni boru dohot bere, umbahen na tahan hamu martahan mandongani hami sahat tu sadari on. Ndang tarbalos hami anggo marhite pambahenan hombar tu angka na pinaenmu dohot na pinatudumu tu hami di bagasan tingki on. Holan hata mauliate godang do na boi pasahaton nami, anggiat ma Asi roha ni Amanta na martua Debata, dipasupasu hita saluhutna, dilean angka las ni roha, ganjang ni umur dohot angka na asing, hombar tu lomo ni roha ni Debata. I ma na boi pasahaton nami hamauliateon ni roha nami tu dongan tubu nami pomparan ni Somba Debata. Boru, bere, songon i nang raja ni ibebere nami saluhutna. Tu dongan sahuta nami na adong di huta on, tongtong do hami mandok mauliate godang. Tarida ma tutu di balga ni holongmu, jala tangkas do dapot hata ni natuatua. Pantar do inna hundulan dinding pangunsandean, raja do ianggo panungkunan, dongan sahuta do ianggo paulaean. Hombar tusi angka raja ni dongan sahuta, tongtong do molo tung pe holan hata mauliate godang na boi pasahaton nami tu dongan sahuta, raja ni huta nang pemerintah setempat na adong di inganan on. Debata ma anggo na mamasumasu hita saluhutna, dipasahat ma antong saluhutna pinangido ni rohamu hombar tu lomo ni roha ni Amanta na martua Debata. Di hulahula nami saluhutna. Di hulahula nami pangalaman raja i Aruan, di tulang nami raja i Aruan, di hulahula nami Barat si Raja na Barat, di tulang rorobot nami marhitehon nantulang nami raja i Pasaribu Borbor Marsada. Suang songon i nang di hulahula nami na marhahamaranggi raja i Siallagan. Bona ni ari nami raja i Gultom si Raja Sonang. Raja nami, tung mansai las tutu roha nami apala di bagasan tingki on. Tangkas do antong dipatudu hamu balga ni holongmu tu hami pargellengonmuna pomparan ni Somba Debata. Lumobi ma tu hami bona hasuhuton. Apala di bagasan tingki on. Tongtong do raja nami dohonon nami, ndang ala ni balga ni pambahenan nami. Molo ahu secara pribadi raja nami, on dope ra hita marstandaan di angka hulahulangku na adong di Batam on. Saluhut hulahulangku na adong di Batam on, on dope hita raja nami marstandaan. Alai tung mansai las rohangku, marolopolop tondingku mamuji pasangap Amanta na martua Debata. Tangkas huida hata ni natuatua dapot apala di bagasan tingki on. Aek na tio do tutu hamu raja nami na sai riongriong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hamu saut si raja ni hulahula nami na sai girgir pasahathon angka pasupasu. Nang pe so ada so sadia na hubaen hami. Raja nami, mandalani ariari ni ngolu na pinasahat ni Debata tu hami saluhutna angka pargellengonmuna. Asa ampuon nami ma hata gabe, hata horas, hata doli, hata na denggan na pinasahatmuna. Asa jumadi 11 ma tu jumadi 13, di saluhutna hata gabe, hata horas, hata pasupasuon na pinasahatmuna, sai anggiat ma asi roha ni Debata padenggan ngolungolu. Asa jumadi 17 ma tu jumadi 18, saluhutna raja nami hata gabe, hata ronsi, hot ma boanon nami martonga ni jabu. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita saluhutna, pinasahat ma tu dongan tubuku. kami tidak ada lagi, Bapak. Kami kumpulan kecil Kopidil, Bapak, lihatlah kami semua anak-anak, Bapak. Kami tidak punya orang tua lagi. Bapak, kami akan jalan sendiri. Kami punya panutan yang sudah jalan dahulu, anak kesayangan Bapak, Abang kekasih Eri Awola Sinaga, sebagai panutan dan anak kesayangan Bapak. Sekarang Bapak lagi, Bapak Heri Awola Siahaan, mendahului kami semua. Kami tinggal anak-anak, Bapak, dan punya mama sekarang. Kami percaya Bapak punya tempat yang sudah disediakan oleh Bapak. Dan tempat itu akan menjadi bagian Bapak. Selamat jalan, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Bapak Pendeta sudah datang. Baik, shalom. Shalom. Immanuel. Shalom. Baik, puji Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan Yesus baik bagi kita, ya. Walaupun kita dalam keadaan sedih, kita dalam keadaan duka atas berpulangnya Bapak kekasih kita, Bapak Heri William Awola, pulang ke pangkuan Bapa di surga. Namun kita percaya, kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, apa yang Tuhan Yesus buat baik adanya. Baik, ibadah pemakaman akan segera kita mulai. Pak Pendeta, saya persilakan waktu dan tempat. Baik, Bapak Ibu dan saudara-saudara terkasih, keluarga besar Awola, keluarga besar Siahaan, dan semua rumpun keluarga yang terikat paut di dalamnya. Mari kita masuk dalam ibadah penguburan daripada mendiang kita, Bapak Heri William Awola. Karena itu, membuka ibadah ini, kita akan mengikuti liturgi yang saya siapkan. Saudara-saudara terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, sekalipun duka nestapa menyelimuti hati dan pikiran kita, namun ketahuilah bahwa Allah kita adalah. Kita berdiri, kita angkat pujian Kidung Jemaat 242, baitnya yang pertama. Pertolongan kita ialah di dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, yang memelihara kesetiaan-Nya sampai selama-lamanya, dan tidak meninggalkan perbuatan tangan-Nya. Tuhan menyertai saudara-saudari sekalian. Dan menyertai juga. Silakan. Yang membimbing kita dalam ibadah penguburan ini terbaca dari kitab Ulangan pasalnya yang ke-32 ayat 39. Lihatlah sekarang bahwa Aku, Akulah Dia, tidak ada Allah kecuali Aku. Akulah yang mematikan dan menghidupkan. Aku telah meremukkan, tetapi Akulah yang menyembuhkan, dan seorang pun tidak ada yang dapat melepaskan dari tangan-Ku. Kita menyambut nats kita dengan bersama kita angkat pujian Kidung Jemaat 438. Berita penghiburan untuk kita terbaca dari 1 Tesalonika pasal 4 ayatnya yang ke-14. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Kidung Jemaat nomor 300. Karena itu, ya Tuhan, saat ini kami akan menguburkan jenazahnya. Dan sebelum kami menguburkan jenazahnya, kami mau membaca firman Tuhan. Kami undang Tuhan ada bersama kami, kuasai hati, pikiran kami, dan perasaan kami, agar sebentar firman Tuhan yang kami baca dapat kami dengar dengan baik, dapat kami mengerti, dan dapat kami pahami dalam kehidupan kami. Biarlah firman-Mu menjadi kekuatan bagi kehidupan kami yang terus berpengharapan kepada-Mu, ya Bapa. Berfirmanlah kepada kami, kami siap menyambut firman Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, firman hidup itu, kami berdoa. Amin. Saudara-saudara terkasih dalam Tuhan Yesus, bacaan firman Tuhan terpilih untuk kita, kitab Ulangan pasal 32, ayatnya yang ke-39 sampai dengan ayatnya yang ke-43. Begini bunyi firman Tuhan. Lihatlah sekarang bahwa Aku, Akulah Dia, tidak ada Allah kecuali Aku. Akulah yang mematikan dan yang menghidupkan. Aku telah meremukkan, tetapi Akulah yang menyembuhkan. Dan seorang pun tidak ada yang dapat melepaskan dari tangan-Ku. Sesungguhnya Aku mengangkat tangan-Ku ke langit dan berfirman, "Demi Aku yang hidup selama-lamanya, apabila Aku mengasah pedang-Ku yang berkilat-kilat dan tangan-Ku memegang penghukuman, maka Aku membalas dendam kepada lawan-Ku dan mengadakan pembalasan kepada yang membenci Aku. Aku akan memabukkan anak panah-Ku dengan darah, dan pedang-Ku akan memakan daging, darah orang-orang yang mati tertikam dan orang-orang tertawan, dari kepala-kepala musuh yang berambut panjang." Bersorak-sorailah, hai bangsa-bangsa, karena umat-Nya, sebab Ia membalaskan darah hamba-hamba-Nya, Ia membalas dendam kepada lawan-Nya. Demikian bacaan firman Tuhan. Adalah berbahagia kita yang mendengarkan firman Tuhan dan yang terus memelihara dalam hidup setiap hari. Haleluya. Kalau ada keluarga yang mempersiapkan pujian, saya beri kesempatan. Tetapi, saudara-saudaraku yang dikasihi dalam Tuhan Yesus, sering jadi masalah bagi kehidupan kita bahwa ada banyak orang percaya, mereka mengaku percaya kepada Allah. Mereka mengaku mereka milik Allah. Tetapi mereka tidak beriman secara sungguh kepada Allah yang mereka percayai itu. Ini yang jadi masalah. Mereka tidak menyadari bahwa iman kepada Allah itu adalah hal yang harus mereka miliki, dan karena itu haruslah dalam kehidupan mereka, mereka pertahankan, mereka usahakan, sehingga itu terus jadi bagian bagi kehidupan mereka. Saya di segala tempat dan waktu, mari kita mengungkapkan pengakuan iman kita. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Tahanlah dan berjuang terus. Tahanlah dan berjuang terus dalam perjuangan kudus. Kristus pokok kuatmu dan kemenanganmu tentu. Saudaraku yang dikasihi, kita memohon berkat dari Tuhan. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dalam persekutuan Roh Kudus, menyertai saudara sekalian dari sekarang ini terus kekal sampai Tuhan Yesus datang kembali. Amin. Awas, awas, awas. Awas, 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 awas. Udah, udah. Awas, udah, udah, udah. Awas, udah. Partangisan do hape anggo hasiangan on, holso arsak sahita, sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i, sude do na manean, uhum ala dosa i. Ndang na tarpasiding be anggo hamatean i, ingkon do dibolus be di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta hangoluan sogot i, pangapul di rohanta angka na porsea i. Pelan. Ringan, ringan. Seimbang ya. Oke. Oke. Belakang, belakang turun. Turun. Belakang, kaki turun, kaki turun, kaki turun, kaki turun, kaki turun. Kaki turun. Terus, terus, terus. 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 Ya, tahan kaki. Kepala turun. Tahan. Oke. Pelan-pelan ya, jangan sama-sama, sama-sama lagi. Pelan-pelan. Ya. Terus. Oke, pas. Bagaimana nengok dari situ? Pas. Geser ke sini. Agak kakinya. Hah? Kepala ke kanan sedikit. Oh. Oke, tarik. Kurang ke sini enggak? Cukup. Pas, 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 pas. Tarik, tarik, tarik dari bawah. Namun Tuhan menjanjikan untuk kita sebagai orang-orang percaya untuk menikmati kekekalan di dalam kehidupan setelah kita mati. Karena itu, mari sebelum kita kuburkan jenazah ini, kita angkat pujian Kidung Jemaat 364. Ya Tuhan, Allah kami di sorga, dalam iman kami percaya bahwa Engkaulah Bapa penuh pengasihan, Bapa yang empunya kehidupan ini. Ketika kami melihat kematian, kami tahu bahwa itulah kehendak-Mu. Itulah jalan yang Engkau pakai untuk kami ada bersama-Mu. Saat ini, jenazah bapa, opa, saudara terkasih kami, Heri William Awola, akan kami kuburkan. Ia telah menghampiri hadirat-Mu. Karena itu tolonglah kami, ya Bapa, agar kami dapat terus beriman kepada-Mu, sehingga ketika kami mati pun, kami percaya kami mendapat bagian di dalam kerajaan-Mu di sorga. Dalam nama Yesus Kristus, Sang Juru Selamat itu, kami berdoa. Amin. Saudara-saudara yang dikasihi, Allah Bapa yang Maha Kuasa telah berkenan memanggil Bapa kekasih kita, Heri William Awola, dari tengah-tengah kita. Sekarang kita akan menguburkan jenazahnya sambil terus percaya dan beriman kepada Dia yang berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup." Sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Sude do na mate, uhum ala dosa i. Silakan untuk di atas. Silakan juga untuk di atas.